rambut kok nabrak gitu sih warnanya? Mana miring lagi? Jelek tau. Memet, itu tas kagak ganti-ganti, Met. Kumal amat. Ibu, tuh baju disetrika kagak sih? Lecek amat. Satu, dua, tiga. Huh, untung aja.